Taoh wo bodei khe road block khe tong ou Gosiram para wo. Acha. Mma rao tini yo boro wo road block khe ou, ong khe boro wo mma rao no sa kau sung nai ra nai. Brao le brao boro wo phuaing ching yo phai ye road block khemo ni karon le tma baoh ye brao le road block ma khe phi mi. Bo nrao nuhpai le tong nai. Bo hi, bo bukcha bera tongmo rao le nuh le nuh wa ri phi pho. Brao mkhun ching yo srai khe sung souh khaoh ye khna khaoh phi ya nai nang ba panda wo brao no sisa kau sung ni phi mi song ha. Acha, khe tini nrao boro wo phungwai bsa somoi ching yo phai ye ro wo road block khe klái sa detail sa nai. Chung de 8ta ching chung ro road block khai ou, chung tui mai yang man karon no ma khe mi. O, phungwai ni dain chaima ni somoi ching yo brao phai ye boro wo lama block khemo sei. Khe nrao road block khemo ni ortho khe? Chung tui nang bai ye machine nosto hing ye tui mai ya, chung bar ksung ha kaha, ja machine pho snam phai ya, tui pho mai ya chung. Ang bai ye chung le road block ma khe mi se tui nang bai ye. Tui no nai porjonto kroi bai ye tui sama tui thanng khau no khe tui sama bo tui khaohsi ya ou. Khe chung bini para wai phuh tui thanng ye khau no nai khaohsi ya di. Khe chung pho chini para tui nang ou. Bai ye chung le ma khe mi se bo le. Ano. Kau boi se. Khe taoh nrao joto nalai pai nang na nokha bar ksung ha thaoh ya tui mai ya ong ye thanngmo ni karon wo boro wo mma rao phai ye road block khe phai ou. Boro wo brao phungwai ni dain chaima ni ching yo phai ye tongphaimo. Ong khe judi se boro wo tui tini rao wo se judi brao zai khe ye sorkari borkari ri ya ong nang sing khe nrao le buskang wo le bsa jora wo haba la ni choung tong. Chung tre no haba ma la nai ma mi khe tui kroi ba ye tin sa haba bo chung tongnai, buskang pho ma tongnai se chole tui mai ya ha le chung no chini machine thik khe sna ri phai ya han porjonto chini no tui ha sing phai ya han porjonto le chole bono khe phi nai, bono khe nai chole. Tabo chole chini sa school tui nai ya mani chole ro kaso tong se. Chini sa school bondo khe kha ye tui mai ya ongmo ni karon no, bsa school no bondo khe ye ma tong mi ro wo. Ano, bodei khe taoh chung bjang aibi ching yo joto suha clear khe khna ha. Asuh problem ktorma khe being le ong ya hing no choung khna. Arpho betha khe tui kroimo ni ta tui wo nokha bar ksung ha, thaoh ya kati bu kroi je kati tong thing yo thanng ye khauphi pho no bodei khe ktuamo bai hingyamo bai khaohsiamo bai khe ongmo ni ta tui wo tini yo mma rao bodei khe joto kau baha khe phai ye ro wo kthumlai phai mi sei, boro wo road block khe lai phai mi sei. Bo road block khemo khe bo khe Anando bai Gosiram laisomo mo lama sei, bo khe Gosiram bazar area wo tini yo bodei khe ye mma rao road block khe kau se ong ha.